Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа уонна Амма улууһа муниципальнай район холбоһук бырайыага. Бырайыак генеральнай спонсора Аргыс кредит кредитнай потребительскай кооператив. Арыыга реалити-шоу саҕаланна. Үһүс төгүлүн Амма улууһугар бырайыакпытын уста кэллибит. Бу сырыыга Аммаҕа Бөтүҥ нэһилиэгэ үөрэ-көтө көрүстэ. Олохтоох дьаһалтаны кытары көрсөн, кэпсэтэн, быһаарсан, сарсыҥҥы күнүгэр кыттааччыларбытын күүттүбүт. Биир нэдиэлэ устата Бороско Улахан арыытыгар күрэхпит ыытыллыаҕа. Улахан арыы Бөтүҥтэн алта биэрэстэлээх сиргэ сытар. Манна кэлэргэ уорайы уҥуордаан, сынньалаҥ баазаларын ааһан, үрдүк биэрэгинэн балачча барыылаах сири хааман, аллараа түһэн, өрүһүнэн сүүрүктэри туораан тиийэҕин. Сарсыарда болдьоспут бириэмэбитигэр күрэх кыттааччылара биир-биир кэлэн истилэр. Доруобуйаларын уопсай туругун көрдөрөн көҥүл ыллылар, дуогабарга илии баттастылар, быраабыланы сиһилии билистилэр. Ол кэннэ Бөтүҥ нэһилиэгин аҕа баһылыга Алексей Николаевич Никитин көрүстэ. Аҕа киһитин сиэринэн айылҕа түттүгүн Оттон наһаа айдаабакка диэбиккэ бэйэ көрөн айылҕа оҕолоро улахат. Онну кыдьаа үчүгэйдик кыдьаан, уонна ууга сэрэхтээх буоллун. Халлаан оттон бу аҥа халыйан эрэр, өссө бу күннэргэ эмиэ ардыахтаах. Онон уу таһыма пока үрдүүрэ прогнозка суох, онон онтон Һүн оттон айылҕа выживайдыы капитандар барыгытыгар тугу ким бэлэмнээх, ким көхтөөх, ким дьулуурдаах, ким өйдөөх ким тулуурдаах ол кыйдын диэн алгыспын этэбин оннуттан ситиини кытаатын. Күҥҥэ турбутум баарым дии баар. Эһиги дьэ барыаҕа Олег. Хана барый? Олег Олежка. Олег хос аата Тугис тем буолар дечоне. Тугис обновленный был, не обновленный. Оны зарядниктер бүтүн. Берөт да. Үөрэ-көтө, күлэ-сала, бары билсэн сатыы айаҥҥа туруннулар. Арай биир кыртааччыбыт Чурапчы ыччата Дмитрий кэлэн иһэн массыыната алдьанан хойутуурун эттэ. Ситиэх буолан хаалла, кэлиэ диэн эрэнэн күрэх саҕаламмытын биллэрдибит. Да? Да. Бу күрэххэ бэйэлэригэр эрэллээх, кыайыыга дьулуурдаах тургутуулары ааһарга бэлэм дьон кэлэр. Уонна буоларын курдук кыайыылааҕы 200 тыһыынча солкуобай, оттон кыайыыны мүччү тутан иккис миэстэҕэ тахсыбыт кыттааччыны олохтоох Амма улууһун дьаһалтата туруорбут 100 тыһыынча солкуобайа уу харчыннан күүтэр. Хаамар сирдэрэ балайдыраах, ол кэмҥэ көрөөччүлэр күрэх кыттыылаахтарын кытта билсиэҕиҥ. Александр Луценко, Горнай улууһун ыччата, Дьокуускайдааҕы муусука үрдүк оскуолатын выпускнига, Галина Кривошапка аатынан Государственнай филармония артыыһа, эрэллээх кэргэн, түөрт оҕолоох ыал аҕата, артыыс ырыаһыт буолан үөрүүлээх дьоро киэһэлэри ыытар тамада, ааттаах булчут, волейболист бэрдэ. 200 тыһыынча миэнэ буолар диэн бигэ эрэллээх. Пока биир да испытание суох, но олох предчувствие такое, то, что олох ынырык интэриэһинэй буолуо, олох көхтөөхтүк кыттыахпыт диибин, бэйэбин тургутан көрүөм диибин. Уонна өйдөөн көрдөх була манна олох физическэй сила эрэ туох, бу проект именно олох на смекалку, на резкость, на быстрость, на ум, ол иһин кыргыттарбыт диэн бааллар дии. Олох кытаанах кыргыттар бааллар, көрөрүм курдук. Уолаттарбыт эмиэ үчүгэйдэр. Бу дьэ кэлэн эрэллэр хорохпут өссө биир киһи кэлэрэ кэбит. Дьэ бисиэхпит дьэ көрүөхпүт. Онон ожидаю только лучшего. Лучшего. Уонна многодетный отец буоларын быһыытынан харчы наада. Ипотека, кредит, Индия хабыла. Кэскилээнэ Туприна, Анаабыр улууһуттан төрүттээх Үрүҥ Хайа кыыһа, Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун төрдүс курсун устудьуона, нарын куоластаах саха эстрадатын эдэр ырыаһыта. Аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар судаарыстыбаннай театрдарын артыыһа, кыайыым харчытынан саҥа сэлэспэ ылыныам диэн эттэ. Хин айылҕаҕа тундраҕа хин Оны хин тулуйум диһаныыбын. Тон главное бастыгыттан эрэ хайаабатах ки. Үүрүлүбэтэх киһи Үчүгэй баай, бэйэм астынабын. Хин бир киһиэхэ опыт буолбум. Үчүгэй баай. Тон хаддара финалга дылы тиийиэхтээхпит диэн. Эрэллээхпин олох. Олох тиийиэхтээхпин. Бу зрителлэрим балейдан дэлби. Артем Кириллин, Ньурбаттан төрүттээх идэтинэн радиофизик. Малдьаҕар орто оскуолатын информатикаҕа учуутала. Биэс оҕолоох улахан дьиэ кэргэн орто уола. Былырыыҥҥы арыыга иккис сезонун кыайыылааҕа Александр Кириллин бииргэ төрөөбүт быраата. Онон убайын үтүктэн кыайарга эрэллээх кэлбит. Былырыын туохтаах көрбүппүт, интэриэстээх. Онон иллэрээ сыллааҕын эмиэ көрбүтүм хороҕун. Бэйэм кыайыыга эрэллээхпин. Тан бэйэм кэтэһэрим билсиини, көрсүүнү, хаҥаны тонна бэйэм хайдах тулуурдаахпын билбиэккэлээри. Валерий Стручков, Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх Дьокуускайдааҕы ойуулуур дьүһүннүүр училище выпускнига. Валера мас, муус, хаар, тимир оҥоһуктарга маастар. Ол курдук сылын аайы муус оҥоһуктарга ыытыллар күрэхтэргэ ситиһиилэнэн, аны соҕуруу сирдэринэн сылдьан күрэхтэһэр. Биир уол оҕо аҕата бу бырайыакка кэргэнинээн Аленалыын кытталлар. Эрдэ били телевизорга кэлэ туран быстах көрөн ааһааччым. Аны быйыл ити кэргэммин кытта кэпсэтэн хайаан маннык проект баар эбит диэммит билэммит. Манныкка дьэ боруобаҕа диэммит. Бэйэбити холонууга. Алена Абрамова, Хаҥалас улууһуттан төрүттээх. Арктикатааҕы култуура уонна искусство институтун выпускнига. Идэтинэн киинэ уонна театр артыыһа. Кэргэнинээн Валералыын хаар муус оҥоһуктарга норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэр хас да төгүллээх кыайыылаахтара. Билигин эдэр ыал Тыва республикатыгар Кызыл куоратыгар олороллор. Иккиэн Тыва куукула судаарыстыбаннай театрыгар үлэлии хамсыы сылдьаллар. Иккиттэн биирбит хайаан да кыайыылаах тахсыахтаах диэн этэллэр. Онтон ыарахан соҕус һәм бир физическая подготовка надо буолаах диэн Ол иһин тыһын кыратык дьарыктанан кэллим. Онтон туох выживание холобура маннык проект оҥороллоро үчүгэй диһаныбын. Холобура тын киһи бэйэтин холонон көрүөхтээх бо диһаныбын. Оонньуу диэн оонньуу. Оннуттан ким күүстээх ол кыйдын. Евдокия Макарова Бүлүү улууһуттан төрүттээх идэтинэн англия тылын учуутала. Икки уол оҕо ийэтэ, тапталлаах кэргэн, урбаанньыт, кэрэ буолуу салонугар маастарынан үлэлиир. Үҥкүүнэн үлүһүйэр спорт саалатыгар дьарыктанар, өссө куораттар иккардыларыгар айан суоппара, таксист. Евдокия араас дойдуларга айанныырын, саҥаны билэрин-көрөрүн туохтааҕар да ордорор, онон кыайыым харчытынан хайаан да омук сиригэр баран кэлиэм диир. Ото уонна бу проекка хаччыны сүүнү толкуйдаан кэлбэтэҕим. Бу проеккаттан миэхэ бэйэм, бэйэм кыттарбар даҕаны бэйэбэр олус интэриэһинэй, кэрэхсэбиллээх буолар. Ол иһин оттон саҥа, саҥа интэриэһинэй дьону кытта билсэ, бэйэбин оттон кыах эт-сиин да өттүнэн оттон өй-санаа өттүнэн тургута кэллим. Олег Егоров, Амма улууһун ыччата, Саха агроплем тэрилтэҕэ зоотехнигынан үлэлиир. Икки оҕолоох, дьоллоох ыал аҕата, кэргэнэ култуура үлэһитэ буолан Олег тэҥҥэ сылдьыһан, ырыаны, үҥкүүнү көҕүлүттэн тутар көхтөөх олохтоох. Тыа киһитин сиэринэн булка, алка, балыкка тыаҕа сылдьарын туохтааҕар да ордорор. Маны таһынан спорт күүстээх көрүҥүнэн гиирэннэн, хапсаҕайынан да ныһан туран дьарыктанар спортсмен бэрдэ. Күүстээх кыттааччы буолара тута көстөр. Аны бастакы же проекка ыҥыра сылдьыбыттара. Улус администрациятыттан кыттан көрдүөн. Онтон аны так холом хоо биремем хоох опускам хоох болан кыйан табыллыбата билиме какарак опускам болан оровун хөптүбэһиннэреммин диэн туттаадьымын ол быыһары тобу холонон кырыгананным. Анастасия Иванова Нам улууһуттан төрүттээх бастыҥ спортсменка кыыс. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физическэй культура институтун туйгун выпускнига. Дьокуускай куорат 22 нүөмэрдээх анал коррекционнай оскуолатын физкультураҕа учуутала, сэттис Б кылаас салайааччыта. Анастасия арыыга иккис сезонугар айар бөлөҕү кытта үлэлэспитэ. Күрэх хайдах барарын көрө сылдьыбыт буолан, быйыл хайаан да кыттан кыайыылаах тахсыам диэн тылын өссө былырыын биэрбитэ. Былырыын Аммаҕа устубуттара, Соморсуҥҥа. Онно булаан ол эдьиийбэр гүлэйдии кэлбитим. Онно ол повар көрдүүбүт диэннэр ыйыталаспыттара, ким баарый диэн, онно ол сөбүлэспитим. Били съемочный группаны ото көрөөрү арыы диэн хайдаҕын диэн. Уонна онно вот примерно арыы усталларын көрбүтүм. Онно быйыл ото маннык диэбиттэрэ. Эһиил кыттаҕан буллааҕа дии диэбиттэрэ, ону буллаана хайдаара. Били күлүү курдук истэн кэспитим. Хин бир хас биирдии киһи син бир бэйэтигэр эрэллээх буолан манна кэлбитэ буолуо дии саныыбын. Уонна хин бир хас биирдии киһи кыайан хотуон баҕарар. Ол иһиттэн эрэл син биир оттон баар. Станислав Дмитриев Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх, идэтинэн музыка учуутала, билигин режиссер идэтин баһылаары Улан-Удэтээҕи култуура институтугар кэтэхтэн үөрэнэр. Станислав икки уол оҕо амарах аҕата, иллэҥ кэмигэр ырыаннан үлүһүйэр, ордук норуот ырыаларын сөбүлээн толорор. Булчут, балыксыт бэрдэ, сүүрүүнэн дьарыктанар, 200 тыһыынчаллахпына оҕолорбор аныам диэн киирсэ кэлбит. Ааспыкка однокурсникпын кытта кэпсэттибит туоххар ону оннук бырайыак баар билэр дьонум бааллар диэбитим манна кимин билбэппин ону хайа кыыс диэбитэ онтон билсиэм ону э холонон көрбүт киһи дуу диэбитим онтон кыбыстыбытым өр бооту куйдаабытым онтон түүн ортото хоруйбутум ыламмын туохха электронка ыыппытым ирдэбил быһыытынан туох наадатын Тонна киирдин диэбиттэ долгуйбутум. Билинни долгуйабын онно бу. Уһун айантан кэлбит буоламмын халайан турабын диир. Бары билэн турабыт ки хин бир маннык кыайылаах таккахтаах киһи оны улахан тутуһан көрүүлэр буолаллара буолла онно. Главное сүө. Дьоммут өрө-төрө буолбакка, арыыга туоруур биэрэккэ тиийэн кэллилэр. Олохтоох киһи Олег быа суолу билэр буолан, суолларын төһө эмэ кылгаппыттар. Чэ буоллун, билигин кинилэри туох күүтэрий? Урукку күрэхтэргэ үстүү саамай наадалаах диэбит малларын илдьэ туоруур буоллахтарына, бу сырыыга 500 грамм эрэ ыйааһыннаах малы ылыахтаахтар. Манна утуйарга мөһөөччүк уонна балаакка киирсибэт, туох таҥастаахтарынан бараллар, эбии таҥныбаттар. Проверенные палатки ко мне. Күрэх баарыын саҕаламмыта. Онон ким туох таҥастааҕынан туран хаалла. Судьуйалар малларын туора бырахтардылар, мөһөөччүктэри, балааккалары дьэгдьийдилэр уонна ыйааһын аҕалан кээмэйдээн бардылар. Ити курдук айманан айдаарса сыһан син сөпсөһөн малларын бары ыллылар. Сүгэн кэлбит таһаҕастарын биэрэккэ хааллардылар. Бу да буоллар уора-көстө ону-маны ылбыттара биллэн, аны бэрэбиэркэлээтибит. Это что? Вы же знаете, что здесь. Дьэ ити курдук буолла. Икки сезон тухары кыттааччылар туус суох буолан бэрт эрэйи көрбүттэрин бары бэркэ билэн туран, ити айманыыга ким да тууһу ылбата. Ол туһунан төрүт да умнан кэбистилэр. Чэ кэлин саныахтара. Хапасной Весна. Не курящий. Подумайте о сзади идущих. Nasıl burada? Nasıl tutuyor? Bardak. Кэскилээнэ барыбытыгар малларын туттара сиҥиэ баран истэхпэ пакеты тут аха эргили бабыки маны тут бүтэгэр олох Арыыга буоларын курдук бырайыак ыытааччыта Ванс Иванов көрүстэ. Бу сырыыга көмөлөһөччүлээх. Үтүө күнүнэн күндү кытааччылар, эһигини бу үһүс төгүлүн ыытыллар. Арыыга диэн үһүс төгүлүн ыытыллар бырайыакка кэлбиккитинэн эҕэрдэлиибитин көҥүллээ! Онтон мин эһигини кытта күрэхтэр кэннилэриттэн финалга кыайыылааҕы кытта көрсүөҕүм. Онтон бу бырайыагы конкурснай күннэри, күрэх күннэрин иилээн-саҕалаан ыытыаҕа Амма уола Николай Нестерев. Сыната хас биирдиитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Тулуурдаах, дьулуурдаах, ким кыахтаах, ол кыайдын. Ситиһиилэри! Ванс оннугар күрэх ыытааччытынан Николай Нестеров хаалла. Тургутуулар сарсыҥҥыттан саҕаланаллар. Бу биир атын туох киирэ буола Кыттааччылар арыы сирин-уотун кытта билсэн, көрдүлэр-иһиттилэр, утуйар-аһыыр сирдэрин оҥоһуннулар. Инньэ сарсыарда эрдэ аһаабыт дьон куртахтара курулаан барда. Тугу булан сиибит диэн түбүккэ түстүлэр. Эн, эн, Артем, бии барыахха. Артем, баҕа. Эн быһаҕы биэр, бии барыахха. Эн удачканы ыл. Кэргэнин хааллын. Өссө тугу гынан, өссө көрсө гынан барыахха бары. О, растана. А то расты ким? Ас кими? Ким ким? Чей чей ким бахаян. Уһуну киэҥи толкуйдуу барбакка, Александр ыйыытынан кэрдиитинэн уолаттар балыктыы, кыргыттар лууктуу бардылар. Ол сылдьан эргэ иһит-хомуос булан дьоллоннулар. Нууччалар кэллэрин курдук миидии. Хаһан да маннык хаха хайыырын көрбөтөҕүм. Это сен көрөхпүт. Онно приманка оҥорбут. Көйгө оҥороммун. Талах нэһиилэ буллум. Эй, не маста. Не маста, каннары хернары. Бир билисна арыйы бэлэхтээр. Аһааңара батсыта хаалар буттар. Баарын биирбин хаалар бутун онно эппиэккэ биир ыллым. Арыыга 9 эрэ буолан сылдьаллар. Били кэлиэх буолан эрэннэрбит Чурапчыбыт ыччата Дмитрий олох да сүттэ. Сибээскэ тахсыбата, түүн буолара чугаһаата. Ол аата салыннаҕа, кэлбэт буоллаҕа. Ээхчэ. Онтон сарсыҥҥы күрэххэ хайаан да онус киһи баар буолуохтаах. Онон күрэххэ кэлиэн баҕалаах чугас дьоҥҥо эрийээппитин кытары биир Амма ыччата олох бэлэмин биллэрдэ, онуоха түүн да буоллун кэлэ тарт диэн буолла. Көр, рус кулахан да. Вау, көр. Сибит көрүҥүтүй бу рус кулахан. Хати севаххана муктар мана лаха хиллер. Уже это. Мана мана бысыр мана. Икачиен раатта. Ото блин алсан көр. Ныкны хауна манан ардемере. Хата бу чыгар. Чу харам баран. Спаси меня, мама. Еще да? Молодец, красотка. Да. Давайте мы сейчас Баратаханы хайн, он оператор хияди. Батта, батта. Ой, не. Ага, каллади. Тара. Копта көтөнө. Үшүй ба копта де. Дьоммут син балык тутан, лууктаан, күө-дьаа астанан бардылар. Били умнубут туустарын дьэ аҕыннылар. Тузин бар олара, маны чесноктан туздан масем. Нырык минесе балгы сигеди хиреги, вы не представляете. Карптен балгам сая жүтүндө. Карп. Карп? Карп. Карп. Собок тук кулхан, уппулхан. Да. Мен минес. Да. Бу манна интересне бай балыктар картин. Күстө. Вы не представляете, у нас, смотрите, вон там вот и вот здесь вот. Деликатес. Деликатес. Вот такие вещи подают только в ресторанах и на амгинских землях. Уоттара умайан күөстэрин сылытан истэҕинэ доҕоор, айылҕа барахсан Амма эбэ хотун бэйэтин тургутуутун ыытта. Эмискэ халлаан хара былытынан бүрүллэ түстэ, тыалынан куһуурта, кумаҕы өрө ытыйан таһаарда, этиҥ этэн доргутта. Чаҕылхан уота биирдэ сырдыы түстэ, ону кытта ыаҕастаах ууну кутардыы ардах курулаччы түстэ. Бастыгы сезон, который лох конкретно нас первый, первый, первый же день, испытание день, это вот. Вот здесь вот, посмотрите туда, пожалуйста. Вот здесь вот была наша база. 30 минут назад мы готовили муа, какое блюдо, хапта. И от блюда осталось мокрое место, буквально и в переносном смысле, хапта. Олеген. Ресторанмы тахалыга. Ресторанмы тахалыга. Ох, туга да хох егенди. Туха тагыстыбыт бу. Үрдүк хох сиге тагыстыбыт. Ана шиге. Ана каяк бит сайын була, сайын беребит көдөбүт. Батта. Дьоммут ханна барыахтарай. Аһаҕас халлаан анныгар сылдьар дьон балааккалары тыалга көтөөрү, ону соһустулар, малларын-салларын сырыстылар, тиистэрэ ыпсыбат буола тоҥнулар. Хата өр буолбата, аҕыйах мүнүүтэ иһигэр ытыйа түһэн баран ардах арыый тохтоото. Футболкабынан бу уу хайы-хайыгам. Дьоммут тыын ылан, суунан-тараанан, аны өссө түһүө диэн балааккаларын таастарынан баттаттылар. Ньылбы сытыйбыт таҥастарын ыган тэбээбитэ буоллулар. Аһыылларын дьэ санаатылар, арай оллоонноро онно эрэ хаалбыт. Уот умайбат, күөс номнуо сойбут, балык буспатах. Хайыахтарай, сиикэйдии сииргэ түһүннүлэр. Бары кириим буолан тураллар инде Я одна одиночка. Все, байда бутуйун. Манна наха мустулатын Зато Вообще. Манныка ханна жоға. Иди на мой голос. Я сказала, иди на мой голос. Хараға бай, түн чө бадым Мен тур хоппун деген да топпин. Үчү, ана антыгайбын хаттоппун аби хей Ата футболка атма. Били кэлиэхтээх онус кыттааччыбыт байылааҕардахха айана сатаммата. Сарсын сарсыарда эрдэ кэлиэх буолан кэпсэттибит. Оттон кыттааччылар айылҕа тургутуутун биһигинниин бииргэ ааспата, сылаас оронугар сыттаҕа диэн тиис быыһынан саҥаран ыллылар. Көрөн баран да чола хаyaабыттар. Били. Әсе билим кэлдэҕэ дьыттан хин бир. Анта көсөлөр бүттере дьыт. Нуарда холихинте тоқтон эрде тахтары. Тиер болуққа бар диэбиттер оны ба. Халлаан обургу уоскуйбат, сааммы курдук этиҥин этитэн, чаҕылҕанынан тымныылаан, өссө да түһүөх курдук турар. Дьэ дьоммут бу түүнү хайдах хонон тураллар? Сарсын кинилэри туох күүтэрий? Тэрийээччилэр ас бэрсэллэрэ дуу? Ити курдук отур-ботур кэпсэтэ хааллылар. Да, опа. Я бы говядина. Ну что? Меня довольно, мне уже больно. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри. Чавалера бары киирдилэр, биһиэхэ хааллыбыт.